warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rusna Family. Kali ini saya mau bikin ramuan JSR, yaitu jamu sehat Rasulullah atau jus sehat Rasulullah. Jus sehat Rasulullah ini banyak sekali khasiat atau manfaatnya, dan salah satunya adalah untuk menghilangkan batuk. Kemudian di sini ada madu OTG. Manfaat madu adalah memperkuat sistem kekebalan tubuh, kemudian menyembuhkan luka, mengobati batuk, kemudian menjaga kolesterol, dan masih banyak lagi manfaat-manfaat yang lainnya. Oke, mari kita buat bagaimana selanjutnya. Yang pertama, haluskan. Yang pertama saya haluskan merica dengan mayana ini saya tumbuk. Ini penjahe
sekaligus. Kemudian kita tambahkan kuning telurnya, kuningnya saja putih, tidak usah kuningnya saja, campur langsung. Kemudian merica, kocok. Jadi teman-teman, minuman gesernya atau jus sehat Rasulullah. Dan selain untuk obat batuk, untuk mengobati batuk dan asma, geser ini juga bisa diminum untuk orang yang baru selesai melahirkan karena dapat menetralisir darah putih dan dapat memperlancar peredaran darah merah. Selain itu bagus juga diminum saat haid. Dan ini menurut pengalaman saya ya teman-teman, ini geser ini biasa saya minum setelah atau selesai melahirkan. Ialah jamu khas saya minum saat selesai melahirkan, dan itu sangat bagus sekali, dan bagus juga untuk pria ya, untuk meningkatkan kesuburan pria teman-teman. Oke teman-teman, mari kita minum jamu geser atau jus geser, jus sehat Rasulullah yang tadi saya bikin.
Jamu ini bagus sekali diminum pada pagi hari dan malam hari. Jadi 2 kali sehari, pagi dan malam. Jadi jamu ini saya konsumsi rutin sejak setelah melahirkan, itu selama 1 minggu. Itu khasiatnya bagus sekali. Mari kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Hey pal, you just blowing from Stupid Town? Ya teman-teman, jamu yang saya minum tadi ada rasa hangat-hangat karena ada jahe, kemudian ada rasa sedikit pedas karena merica, kemudian ada rasa kunyit, kemudian ada agak pahit-pahit sedikit, terus ada manis-manis karena ada madu, kemudian ada kuning telur. Jadi bagus sekali teman-teman. Silakan teman-teman coba, karena minuman ini selain menghilangkan batuk dan asma, banyak sekali manfaat atau khasiat yang terkandung di dalamnya. Silakan dicoba ya teman-teman. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen ya. Assalamualaikum.